Subhanahu wa Ta'ala na aya pakatondogn tano ron na giyangkai a dadaraan tano. Si Imam Basit sa kataya ki Sheikh, odi na guro, na piyalad ami rka so microphone. أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا جل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na daan tano a misagipoon sa ingaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Skaniyan i tito a kireg ko bantogan ko doniya ago sa alongan a kiyamat. Skaniyan pn i kireg ko kadato ko doniya ago kadato sa alongan a kiyamat. Aya di nggiragiray ko manga niyawa tano sangkai a doniya na skaniyan pn i mama a paar ko kapakaoma tano sa alongan a kiyamat. Pphangnin tano ko Allah a di ngka kiyabatiya angkai a wata tano a champion i kabatiya sa doniya. Kna ba sii bo pkhabantowi sii sa Ranao, Norte, Pilipinas, ka di na doniya. Ida ko ina ko da mabaloy a pandemic na pagimbitar sa Lebanon, sa Turkey, sii sa aya maana niyan na England. Sii sa England, na o di niyan makowa na pakasong sa England. Na mapasad man sa England, na sii pman sii sa aya maana niyan na Turkey pman, makapasok pman sa Turkey. So, aya maana niyan na kna ba sii bo sa doniya, kna ba sii bo sa Pilipinas, a di na doniya, na pagimbitar on. Giyangkaya a kiyatimo tano na inisabap o Allah sa giyangkaya a babay tano a qari'a a ustada. A babay siran dn a magariari, giyangkaya a pagari akn na si Diyalongana, solotan sa Diyalongana, oway, nago giyangkaya a manga pagari niyan, manga laki niyan, na samporna sa giyangkaya a amay iran a Dato Imam. Oway, nago giyangkoto a loks iran, siran dn. Na pphangnin tano ko Allah a ba dn pakasorgaan o Allah. Baloyn o Allah angkoto a koba niyan a darpa o sorga. Giyangkaya isa a laki niyan a si Solotan, giyangkaya si Radia Muda, na itong akn iyan sa pagari akn dn a pure, ari akn a pure, katii si Darimbang, giyangkaya si Kapitan, na o giyangkaya manga panogangan i Diyalongana, ka manga pd akn iyan sii sangkanan a eskwelan tano sa Maroy, sa Mindanao Islamic Computer College. Oway, na di i sabap a kiyailay niyo rkami. Kalalayaman ako niyo, ka di nga a matitimo sii na langon akn iyan jamaah sa Barrio Naga. Aya bo man a kiyapakamblablag tano na nga miyasowa sa ground zero. Ka so man so Mranaw na kmbo dn na di a Marawi na dn maisaisa. Na sii tano bo miyaisaisa sa kapalagoy. Da kto na ka baro mitalimaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apiya pn so di kabaya matay, ka na katawan akn on, igira a miyakaoma ako a tig iran a Adem, miyangosiyat ka pman sa na miyatay ron, tig iran a oway. Na tig iran a sakn aki na insha Allah na di akn ikalk so kapatay. Na miyailay akn bo na miyaonaona, mba kowit. Tig akn a ino ka bo palawi, tig iyan a miyakakiyaologa ka on. Na di ikiyasaisa tano sii sa Marawi, kapalagoy. Giyangkai a babay tano, na kna a ba tano di mboko, kna a ba tano di pkharata a ginawa tano. Na katawan tano a giyangkai a babay tano na khapakay a tharoon tano, insha Allah. Pangnin tano ko Allah a ba dn pakasorgaan o Allah. Na khapakay a pd aya ko manga bai sii ko sorga o Allah. Insha Allah. Anda sabap? Na paganay ron na ipphangndao niyan so Qur'an, ikadowa, na pphangndaw sa madrasa. Na katawan iyo, pd a tig o Nabi a da mapotol ko mbawataan o Adam a apiya pn aya maana niyan na miyada ko doniya, oway, na mibabagak iyan ko doniya. Na giyangkanan a ilmun yantafa'u bih, na so ilmo a aya maana niyan na minipamangndao a kiyanggonaan, na apiya mada ka pn ko doniya, na so rka ka on, na pphakatalingoma sangkoto a dalm a kobang ka. Na pd on angkaya babay tano, insha Allah. Ikadowa a kako-qualified iyan ko sorga, pangnin ta ko Allah, ba dn makasorga. Na bara amal skaniyan, bara simba sii ko Allah. Na isa a tig o Nabi a miyakapiyapiya a kapatay, na so taw a aya inipatay niyan na mapiya i amal. O bo na matay so taw a mapiya i amal, na iniitong o Allah a taw sa sorga. Iniitong o Allah sii ko opama na taw sa sorga. Basta kapantagan so taw a kapatay a miyakapiyapiya i amal. Ino, tig akn a giyangkai a manga pamilya niyan na di niyo tanto mala a pmbokoon, ka sabap sa so manga pd sa qualification a kaka-qualify dn sii ko sorga na miyakadakadakl a makokowa niyan on. Allahu Akbar. Na di manga oripn o Allah. Oriyan iyan, na giyangkai a kiyatimo tano, na plkaan tano ron so manga poso tano. Sa pangnin tano ko Allah a so kneg tano sii a mapiya, na ipnggolalan tano. Na so kneg tano sii a marata, a di rktano mapiya, na aya maana niyan na imbowang tano. Ipagawa tano. Ay dapat iron o. Insha Allah. Kna ba aya maana niyan, na aya bo a kapagimbitara tano ko manga ulama, na asar a pkneg tano siran. Tabiya rkano. Aya maana niyan na so di tharoon o manga ulama na ipnggolalan tano. O, di paganay, aya maana niyan na hadap tano sii. Giyangkai a kapatay, na da a khatoon ka a sakataw a taw a ba di pkatam sangkai a kapatay. Da a khatoon ka on. Da a miyatabiya sangkai a kapatay. Da a miyaksimpti sa giyangkai a kapatay. Ka o adn a di patay na so manga malaikat o Allah. Fa idha nufikha fis sur, fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard, illa ma sha Allah. Amay ka iyopn so sanggakala, tig o Allah, na mbto so pito lapis a langit, na mbto so pito lapis a lopa, na langon dn a aya maana niyan na katiyo, na aya bo a di patay, na giyangkai a pat a manga kaadn o Allah, a kabaya o Allah. Na pmatay siran, na di bo pasi pnambalon o Allah, amay ka mabanggi so doniya. Paganay ron, na so Jibril. Ikadowa, na so Mikail. Ikatlo, na so Malikul Maut. Na aya ikapat a plambaan o Allah, na Hamalatul Arsh, na so malaikat a aya maana niyan na maawid ko Arsh o Allah subhanahu wa ta'ala. Di na miplambaan o Allah amay ka mabanggi so doniya. Oway, ogaid na amay ka mapainal a pakatindg so alongan a maori, na kna pn so Jibril, na kna pn so Mikail, na kna pn so aya maana niyan na Hamalatul Arsh a maawid ko Arsh o Allah, na aya pman a kalamba na so Malikul Maut. Tharoon o Allah. Tig o Allah, hay Malakal Maut, ino manga day so langon o taw ko doniya na kiyakowaan ka sa niyawa? Na tharoon o Malikul Maut a, ya Allah, na langon akn kiyakowaan sa niyawa. Tig o Allah, ana lalamban ka on? Tig iyan a da dn a lalamban akn on, ya Allah, ka katawan ka dn. Na tig iyan a basta ana lalamban ka on, na pangilobaan iyan angkai a doniya. Na ptho ko Allah, katawan oto o Allah, ya Allah, na da dn a malalamba imanto a adn a niyawa niyan ko doniya, ka langon akn a kiyakowaan sa niyawa. Na tig o Allah, adn a kiyalamba on. Na tig o malaikat a Malakal Maut, antonaa i lamba on, ya Allah? Na tig iyan, antonaa bo sii katawi nga sa ginawa ngka? Ba ka on excited. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na amay ka matangked iyan da na apiya sekaniyan a malakal maut na petay. Na matatakeden na loyan. Na teroon o Allah a malakal maut. Na kaden ka sa pageletan a sorga ago naraka. Na roo ngka bedoti a ginawa ngka sa niyawa. Ka an ka matay o manga taw sa sorga. Na an ka matay o manga taw sa naraka. A kiyabedotan ka sa niyawa a ginawa ngka. Na amay ka bedotan iyan a ginawa niyan sa niyawa, na sambi den a kapekagorok iyan, ka so tig tano a di makarerela. Katawan iyo so malaikat a malakal maut? Kena ba aya bo a pekelek on na so taw, manosiya. Kapiya so manga malaikat wala na ipekelek iran. Igira ko na minisangik iran so malakal maut sii ko manga malaikat a makaoma kiran, na pegegikasan so malakal maut. Pegawaan iran. Kataman so malakal maut. O, ini pamiling ko kaniyan na, niyan ka da kaopan. Apiya so manga malaikat na ipekelek iran. Na aya pen a ba sekatano a manga Meranaw i di kelek sangkai a malakal maut. Pakawatan o Allah. Opama ka makaoma imanto so malakal maut, ka tomibaw mabo imanto, na beda langon a pagokitan iyan siya na kegikasan, na manisa na makatataneng a di teteneng a. Niyalangan tano. Tabiya sa kada to ala na mapengolawla ini. Na aya pen o ba sii tomineg so malakal maut, na tomineg mabo, sa datar a katitineg aken aya, na rayas ngano niyan a mata. Na manenteng a mano antap man i kowan iyan sa niyawa. O antap man i pengolontar iyan sa kayakasepatan iyan on. Na ri, ba seka i kowan sa niyawa. Na matang walo di ka makapangenot di. Kada ko pen iyan makapegel, kaya kena kiyasakit. Matang walo ka pepakatero na kan. Na aya pen a itoro ka na angkoto a ped a katingna siya kiyo na ingka, wali magodo. Ake kembot na mabiyag ito, baka mpotong olo nga. Ini na mako sa gato rin na miyalo. Tabiya sa kada to ala na kepakay a titidawa tano siya. Na aya pen o ba gomiraw so malakal maut na ri alimbas iyan, tanto niyan mapipikir ka, na ba seka mabo. Na tig akn a, kataya so mic. Seka ba si pangosiyat ka di ko na ako. Matang walo di kano patakan a mic. Pamana sa kanin bugit iyo. Ito na klaro a mamakatipo kano. Matang walo di tano keketeda. Apiya na kami si miyakantap sa kaya na mamagi. Na di ikarina sa kipegkelekan tano sa giyangkaya a kapatay. Basta ki pagari ko a adn a niyawa ngka, na di angkoto a katharo o Allah, "Innaka mayyit wa innahum mayyitun." Mataan a tig o Allah, ya Muhammad, na phatay ka, na siran a manga pagtaw ngka, na langon siran dn pkataam sa kapatay. Balo nga manggdgda langon a tonganay tano a miyawapat na dn makagasoy. Langon a tonganay tano a miyawapat na taman imanto na da a bo on miyakambalingan. Inipon ko Adam, na taman ko manga moriyataw a Adam, na ipon ko manga panabinabiyan, na ipon ko manga sahaba, na ipon ko manga sharif, na ipon ko manga tabi tabi'in, na manga tabi'in, na taman ko miyangaonan tano a manga loks tano. Oway, na anda siran imanto manga oripn o Allah. Na langon siran imanto matatago ko manga kobay ran. Ka ppnayaw siran mabo sa kapakatindg o alongan a maori, na sktano mabo, na ppnayaw tano mabo a katago tano ko manga koba. Oway, manga oripn o Allah, na di ini mapmbtad manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan iyo antonaa oto a biyatiya i Alim Mun'im? Fa idha ja'atit tamma, tammatul kubra. Amay ka tig o Allah ka makaoma. Antonaa oto a pakaoma, na giyangkoto a piyakalakalak a piyakatkatk. Antonaa i ptharoon a piyakatkatk na giyangkoto a sambida dn a kapakaoma niyan. Oway, amay ka makaoma so bangkit, na makaoma so alongan a maori a pakatindgn tano ron o Allah. Yawma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Na giyangkanan tig o Allah a alongan a maori, na katadman dn o taw so miyangasosokat iyan. Katadman na kadn aki so langon o galbk ka ko doniya. Makamatano sa alongan a maori. O mapiya ka i parangay, na maka-smile ka. Miyakaparagon ako pman. O pman o marata ka iyo, marata ka tela ka ka. Miyaropet ako dowa kan. Makaropet ko manga pare ka to, Allah, olo manga tao ko naraka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka so manga malaikat, apiya so naraka, na aya kiyaaloy on o Allah, na takadu tamayyazu minal ghaidh. Maito bo tig o Allah, na makamblablab so lawas o naraka sa kagaganiganiya on. Mataan kagaganigani so mapananaraka. Maito bo tig o Allah, mipkito bo, na makatotongka sa lawas o naraka sa kagaganiganiya on. Ino oto gaganiganin? Na gaganiganin ko manga taw a da pamaratiyaya ko Allah. Igira ko na miyaolog on, na gomiraw pman so amanan iyan na naraka. Hal min mazid? Ba adn man a ipagoman rakn? Ha? So manga malaikat, manga malaikat o zabaniya ko naraka, na aya bo kapphakasingay iran, na igira a pkhabakbak iran a olo ko manga naraka. Igira ko na da khabakbak iran, na mansa na miyaimi. Na misold na pmakanaraka, na tiro final. Aya nga oba ka man a olo niyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tig o so ba taka nga mapngolawla sa alongan a qiyamah. Yawma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Di tano di maana na giyangkoto a ikadowa a biyatiya angkai a alim tano a champion i kabatiya sa Qur'an. Ay, langon a kiyagalbk ka na katadman ka dn. Apiya giyangkoto a di nga di kapamamagaya. Giyangkoto a di nga di kasasadkaa. O di na miyakaloto ka na kiyadawagan ka on so siringan ka a. O di na adn a awid a akal na miyasold ka a. O aya na katadman ka na sa alongan a maori. Wujuhun yawma'idhin musfirah, dahikatun mustabshirah. Adn oto a manga taw, tig o Allah, a kailay ka sa alongan a maori a kipakalilimg sa bontal iran, kipakasisinga a bontal iran, sabap sa aya maana niran na aya pkhapikir iran a galbk iran a manga pipiya. Miyamakapiyapiya, manga oripn o Allah. Na mano nga man gdagda. Wa wujuhun yawma'idhin 'alayha ghabarah, tarhaquha qatarah, ulaika humul kafaratul fajarah. Na adn man a tig o Allah a kailay ngka roo a pakatindg sa alongan a maori a kipakaiibi a katatagoan so paras iran sa manga lopa. Di siran pmakasinga. Ino siran makaiibi? Na ulaika humul kafaratul fajarah. Na giyoto so manga kafir, nago manga baradosa sii ko Allahu Ta'ala. Mapasang man a igira a tomitindg ta a babaya a miyakadakadakal a liniya a manga babaya, oman i isa na kobra sa porpisa. Na oman i isa na langon pd ka na miyakakobra na ska bi makatitineg on a. A pnggiraw ka ino da matawag a ngaran akn. Na tig iyan a miyadilita ka oman. Ka so manga wata ka na miyamakatowatowa. Aya pn a kailay iran ki karo manga mama na so kakawata ka miyakatowatowa. Na matawag ka di ka gaisin makaoma ka sa walay. Na alang o pn i karoma ngka a mama a tig iyan a misis, na ba ka miyakakobra sa porpis, anda makapagisna ka. Tig iyan a di olong, na pagisna ka na ka. Ami ni dn ko kairan, na kaya kaya ka na, ba so kakawata ka na miyakatowatowa. Na malo nga man gdagda, igira a datar anan, na aya pn a ba sa alongan a maori. Aya katharo iyan kini Abu Hudhayfah radhiyallahu anhu. Na tig iyan, an-nadama wa sharrun nadama nadamatu yawmal qiyamah. Aya tig iyan kini Abu Hudhayfah a miyakaratarata a kasndit na di rka nan a kasndit sii sa alongan a qiyamah. Miyakaratarata a kasndit na kasndit sa alongan a maori. Ka so kasndit sa doniya na adn a kapakabawi ka. Kapakabawi ka. O di ka matay. Na sa alongan a maori, na aya kasndit roo, na basta sndit ka sa alongan a maori, na dn sa iyo na di ka pakabawi. Adn a manga taw a pmangni sii ko Allah sa pasinsiya. Manga taw, aya katharo iyan kini Hatim. Pmangni siran sa pasinsiya ko Allah, na di siran pasinsiyaan o Allah, ka miyangabababa iran. Paganay ron a manga taw, na so kon so al-aghniya, sa bagi ko manga kawasa. Na pagadapn iran so Allah, ya Allah, ya Allah. Rilai ako ngka, ya Allah, ka ino akn ska da masimba, ka kawasa ko, anni ghani, mashghul bi amwali falam a'budu. Kawasa ko, na da akn ska masimba. Na tig o Allah, samanoto na ino ako nga da masimba ka kawasa ka. Ino bo so Nabiyullah Sulaiman a kawasa mangawasa a nabi akn. Di dn a doniya i kakawasaan iyan, na dato sa doniya, na ino a da na makatmbang, ka miyakalala a paratiyaya iyan, ka miyasimba ko niyan. Sa kanto na iptharoon na ka ino ako nga da masimba a kakawasa na ka, ya Allah, o di ako pkhadosa ko anan, na bnar pn oto Mranaw. A tig iyan a ya Allah, ino ka ska da masimba ka kawasa ko a miyataman ako ron. Na tig o Allah, antonaa i kakawasa na ko, opama ka pagisa niyan. Na da ka pwede ka babo. Oman a kapakandar na di btowan sa tambosok. Na di mapninda o ako a da miyagas tanga. Miyakatowatowa pn i pwede ka. Oman a nganda o ako a da otan, a tig iyan a ya Allah, na di nga mrting a bang na miyataman ako ron. Oman a kapakandar na pkada so lang. Kaso masaya nga pn. Tabiya tama kasami. Opama na indawan ka ko Allah, ino bo ngka a manga kawasa, adn a manga kawasa a miyamakalala i simba ko Allah. Ka aya kiyatharoon a rkano, na dhalika fadlullah yu'tihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Di na nakiso kalbi a pibgay, bgi o Allahu Ta'ala kalbi iyan. Na basta kalbi iyan a inibgay o Allahu Ta'ala ko oripn iyan, na di ngka dn pgati ka miyaona niyan rka. Opama na adn a khatoon ka imanto a kawasa a barasimba a taribo ka i poso. Mapasang i kapangalimo. Opama na pkatokaw na barasimba a pobri. Tabiya, pkatokaw na barasimba a pobri. Sangkaya kawasa a barasimba. Pkatokaw ka sangkai a barasimba a makapeptik na lima niyan. Na pkatokaw na pobre a barasimba, kna ba makapeptik na lima niyan, ka maka, 200 bo agi. Balasan ko ba? Matang ko Allah ka di ka makatokaw a darpa iyan. Allahu Akbar. Pkatokaw sa matakaw sa oman ragon na di mlabbaik. Kataya nga shaykh, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'ma. Na ska a pobre, anda ka di plabay? Miyatay tano, dagakan. Oman a tabiya ta makasambi. Giyoto mambo so kawasa a mala i gagaw. Kna a ba kawasa a dalo. A bgan iyan pn so wata i sa wata na da a kiyabototan. Ada kna man a piya so wata i na di niyan iporipotan. Igira so miyagadang oto a boko barang, oto a boko barang, poon iyan, oto na oto. Oto a da pilak, a da pilak. Na di niyan kandego angkoto a wata, abe, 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 da pilak, da pilak. Gda ka miyatingas ka, da pilak. Na bgan ka sa wata na da na miyaboto. Kada ka miyatingas ka. Na o na pkakana ka sa boko barang, na pngoro ka kiyaspi ka na olo niyan. Yaw taw no abi. Kami kasinta ani, da na kasipi ka na olo niyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na di manga oripn o Allah. Tig o Allah, antonaa i ptharoon ka a kakawasaan ka? Ino ako ka da masimba ka, aya maana niyan na tig ka kawasa ka. Na ino bo so Nabiyullah Sulaiman a kakawasaan iyan? Miyakaisa ko na mada so Nabiyullah Sulaiman ko tanggasanan iyan. Pamakasir ka tano na airplane. Eroplano, plane, na mada on. Miyakalala. Kna ba datar o plane sa kala ka dito na isa kayo dadaan iyan. Na maontod so Nabiyullah Sulaiman, na kasasangkadan a olo niyan sa crown. A king, king of the world. Oway, aya maana niyan na skaniyan i giyoto o Allahu Ta'ala sa doniya. Taman sa binatang, taman sa pila, na dadatoan iyan. Kna ba so bo so manga taw, kna ba so bo so manga jin, na taman ko manga sda, na taman ko manga iblis, na taman ko manga ifrit, na taman ko manga jin, na piyakindatoan on o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa a kakawasa niyan, na aya karoma niyan, na starotop na 1000 kataw. Na oman sa alongan, na 270 a pdapanikan iyan on. Na ska, ha? Apiya bo a karoma nga na dowa kataw. O di na aya pn o ba aya karoma nga na pat kataw, a manga makamakawis na maosa a babadi. So karang, o pakanakana o babadi. Makamakawis na maosa a babadi na. O di akn siya pakaptoan lig. Makamakawis na maosa a paipas. So kasi man, nakaropat na kna o longa paipas. So mga mangisa na kaloda. Na so nga siya, gumar ka na kaloda. Kaya kataw a miran na baka director, tagin siya di mananso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, madakl mabot a bino niyan, pkhakowa-kowa so babay kagiya miyakapipi ka tero ka mabtad a. Igira pphanganakan iyan na mapiya ginawa. Si bapa mapiya ginawa niyan. Si magowan a babay a grabe. Mabtad a mama. Kagiya ko mapangaroma niyan so babay a pagida niyan na papasong niyan. Na miyakatang ka sa kami boda. Baya bo kiyapasongan iyan na kagiya ko pphanganakan iyan na. An mapamagaga o manga laki o babay a. Anira mas pa. Madakl man a tabiya di olaola niyan. Na paganda. Aya kapnay o tanggasanan o Nabiyullah Sulaiman. Na lalangagn o babay. Babay a kararatan. Kna ba tanto matay da babay. Na ba makagigiraw so babay a. Subhanallah. Tig angkoto a babay. Subhanallah. Soti so Allah. Na waki malgondowa angkoto a pitharo o babay a subhanallah, soti so Allah. Na oniyan kowa na oniyan lakitn ko tangila o Sulaiman. Na kagiya ko miyoma ko Nabiyullah Sulaiman, na miyaneg o Nabiyullah Sulaiman. Banda dito mabo so dowa soroyan on. Banda mabo dowa soroyan. Inisoroyan iyan ko Nabiyullah Sulaiman. Oman ko Nabiyullah Sulaiman a pnggiraw so babay, subhanallah. Pamangnin aya kadato Sulaiman. Ay, inibgay ron o Allahu Ta'ala. Na so kiyaneg o Sulaiman, na tig iyan a babay niyo nga tanggasana. Na tomiyan a so tanggasana. Miyailay o babay a tomiyan a so tanggasana. Na miyaneg so Nabiyullah Sulaiman. Na sii maagaw ko babay. Sii maantap ko babay. Tig o babay a, miyatay ako. Pati sa kani papantakan iyan. Na so misingan so Nabiyullah Sulaiman. Tig iyan a ba, tig iyan a dato, ino ka oto? Tig iyan a antonaa so pitharo ko, tig iyan a, bang pitharo. Tig iyan a na mitharo ka miyaneg akn. Tig iyan a da, da, da. Tig iyan a antonaa so pitharo ka, tig iyan a bosto a mitharo akn na kagiya ko mailay akn angkai a tanggasanan ka a pd ayo. Na miyakagiraw ako, subhanallah. Soti so Allahu Ta'ala ka kadato Sulaiman a inibgay ron o Allah. Na tig o Nabiyullah Sulaiman a katawan ka. Giyangkaya a kiyatharoa ngka ko subhanallah. na mas mala anan a'zamu min mulki Sulaiman wa malihi. Na mas mala anan sii ko Allah a di so kadato Sulaiman. Na go so patamotamo kano Nabiyullah Sulaiman a di ngka anan a kiyatharoa ngka ko subhanallah. Aya maana niyan aki manga oripn o Allah. Mamagakola tano aki. Igira a miyakasambayang ka sa wakto, na oga paro na da ngka panasbih, ka oman i matharo ka subhanallah, na kiyalawanan ka so kadato Sulaiman ago so tamok iyan. Na 33, subhanallah, subhanallah. Na ipd o ba masiseriyosan, subhanallah, subhanallah. A di saya manasbih ka pn a makapasad ka sii miyatabi, na langon a taw sa masgit na aya nga ilay, subhanallah. Subhanallah. Tari, miyada so lockdown sa Manila, subhanallah. Tari, masa so manga wata ka, subhanallah. Allahu Akbar. Na madidi pn o ba malombat, ka ba niyan di kikidiya sa rapid fire. Subhanallah, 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 subhanallah. Aya pn a pkhabalas ka na panalas. Pakagana man so subhanallah, subhanallah, ka pkhabalas ka na panalas, subhanallah, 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 subhanallah. Di makasalongan a maori na, di makasabalas ko Allah, ya Allah, anda so balas so subhanallah kan. Tobalak atan so ator a miyakalala panalas. Ini ang ulo. Allahu Akbar, a miyamboy ka. O, so langon a kiyagalebek, langon a nga simba, na di tano di kambilang a tawan. Langon a nga simba ko Allah na di tano di kambilang a tawan. Oway, aya pn o ba kabatiya sa Qur'an. Oway, aya pitharo o Allah na warattilil Qur'ana tartila. Batiya angka so Qur'an sa titho a kabatiya. Koropn ka, tajwid ka, iplagalagam ka. Wa khairul umur awsatuha, aya tig o Nabi a miyakapiyapiya a galebek na so katatangkay ron. Oway, opama na mbatiya ka sa Qur'an, datar a manga hafid, na ipagimam ka ko madakl a taw, na so katatangkay ron. Sa da ko ron igira a pagimemorize ka, a plangag ka, a rapidan ka on dn. Na o ipagimam ka ko madakl a taw, na di ngka prapida. Aya pitharo o Nabi na iqra'ul Qur'ana tagannu wa tadabbaru, batiya niyo so Qur'an sa plagalagam niyo. Ino akn a miyaaloy ka tabiya ko manga wata tano a hafid. Anak iyan o tanak no sa Marawi. Sa nga miyaipos sa Ramadan. Na matang ko Allah ka ba niyo dn, ba niyan dn, da ka nga kasakab. Apiya sa kami na pgtan ako, ka makapira makadg, ka pgtan ka, di na mipagpgtan. Apa man kana mu'minan ka, man kana fasiqan la yastawi alladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun wa lahum ajrun bima kanu ya'malun. Na pnag. Apiya sa kami na pgtan ako. Na so mapa, wa ammal ladhina fasaqu fa ma'wahum nar kullama aradu. Na dumgag na. Apiya sa kami na pgtan ako. Tig akn a miyatay tano ka sobra sa di kita niyan da dolo niyan siya kini. Ba niyan kakarira. Di nga ba na riya manakal makabang a nakikidiya sa makina. Ay, na pkaibaratan akn on angkoto a di magidida sa rap a Tagalog. Apa man kana mu'minan ka, man kana fasiqan. Na dn na bigyan na gusto di magidida sa Tagalog a rap. Gusto ko bumait, hindi ko magawa, hindi ko magawa, hindi ko magawa. Tabi ko manga wata tano a hafid. Batiya ngka ki so Qur'an a pagimam na ako madakl a taw na pangalanan na tanga, miyamboy ka. Di nga ba nakikidiya sa masinggan. Tomatanga. Al-qari'atu mal-qari'atu wa ma adraka mal-qari'ah. Datar a opama na kabatiya sa Saudi. Apda masiran sa Qur'an igira tarawih ago tahajjud na di pn khaoma so Ramadan, di pn khabuka na miyakatama siran. Na kna ba manga gagal? Kna ba nga rktano a rarapi pa tabiya? Kna pman o ba so malombat a pagimaman ka so madakl a taw, na aya kabatiya nga na datar a kabatiya nga champion. Ino manga mama maka. So malombat, so matanga. Kna ba nga mani plagalaga mapagimaman ka so madakl a taw. Al-qari'atu mal-qari'ah. Manga maamo makasangkada. Ayaw a masosoba. O, langon a tig o Nabi a galbk na aya miyakapiyapiya a galbk na so kailangan. Na malo akn aya piyamakasagad, aray chairman ago chairwoman a darolopa o. O, hati a manga pdamaya, a manga pamilya Darimbang, ago di nga sa, di alongan a manga panogangan iyan. I chairman ago i chairman, pdamaya, ako a kilipatan a kadyan ron. O, na di a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Malo kami siga, iyawat ako siya. Na di nan manga oripn o Allah. Na, tharoon o Allah a di kano di pamamra. Oto, giyangkoto a babay a miyakasagina, odi na miyakatkatk sa giyangkoto a maana niyan, na kiyatharoa niyan sa subhanallah, pmli niyan kadato Sulaiman ago tamok iyan, na miniitong pn oto sa karoma o Nabiyullah Sulaiman. Miyapangaroma niyan. Kasangibo a karoma niyan. Allahu Akbar. Na di na, tig o Allah, miyamra ka ka. Ana khatoon ka a manga kawasa ito a manga barasi. Miyamatoon na, ana khatoon ka a manga kawasa na pona sa masgit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tig a ska, miyamraka ka. Thumma umira bihi ala al-malaika. Na kowaan iyan so manga malaikat o Allah. Na tawagn iyan so manga malaikat. Manga malaikat, na kowaan iyo a giyangkaya a taw na ologan iyo ko naraka Jahannam. Ka miyamraka i. Miyamraka i. Na aya pman a pakatindg, tig iyan, kini Hatim Al-Asam. Na so sabagi ko manga fuqara. Anil fuqara, so sabagi ko manga pobre. Kna ba langon a pobre. Na naona pagadapn iran so Allah. Ya Allah, rilai kami ngka ya Allah, maapi kami ngka ya Allah, pasensiyai kami ngka ya Allah. Ino akn ska da masimba ya Allah, ka pobre kami, ka karargnan kami. Na tharoon o Allah a anda i pobre rkano ago so Nabiyullah Isa. Anda i pobre rkano ago so Nabiyullah Isa. Ka so Nabiyullah Isa na khatoon ka a anan ditar niyan, na aya kadakl a tapak a ditar niyan na sobra 80. Iyan a kasosoki ini kaogat o Siti Maryam, na piyakawa siran o manga pamilya niyan. Ka bisasadaka kon so Maryam sa ginawa, na di iran katawan, na inibgay oto a maana na sampol o Allah, a kapphakagaga o Allah, da iran dn pikira a inadn o Allah so Adam, na da amay na da ina iyan, na inadn o Allahu Ta'ala so Hawa, na adn amay na da ina iyan, na inadn o Allahu Ta'ala so Isa, na adn a ina iyan, na da amay iyan. Da iran oto pikira a kapphakagaga o Allah. Ka aya piyangantok iran, na misasalakaw kon sa ginawa so Maryam. Na inibgay o Allah a sampol so Nabiyullah Isa a kapphakagaga o Allah. Ka so langon o nabi na langon miyatay, na aya bo a da on matay na so Nabiyullah Isa. Amay ka magaan so bangkit na pakaoma so Nabiyullah Isa. Da matay so Isa. Di nga na pkhailay tano a bbtrn iran sa manga simbaan ago manga walay. A bibitin iran on a pakararpaan iran a pakalalakas iran. Aya bo kasasapangan a di awrat iran, awrat iyan. A tatagoan sa lamri a olo niyan, a ba da pn anan kayo a, kayo pn da anan onok. O man iran mambo na Santa Maria Elementary School. Sa manga ama, ina, tatay, pakiwatan, tlo, lima, tlo, lima, lima. Katawan tano anan a mariribat. Kna ba di anan skaniyan so Nabiyullah Isa. Aya karina on na miyailay o Nabi sa personal so Nabiyullah Isa. Kagiya ko pakami'raj on o Allah sii sa langit, na miyakaon oto, ino man oto giranan so Nabi sa Imamul Anbiya wa Imamur Rusul, imam o manga nabi, na imam pn o manga rasul. Ka kiyapagimaman iyan so 25 langon o manga nabi. Aya kada na so 25 a nabi, 24 a nabi, na ika-25 a ginawa niyan, na kiyapagimaman iyan sa langit, na miyailay niyan so Ibrahim, na miyailay niyan so Musa, na miyailay niyan so Yusuf, na miyailay niyan so Nabiyullah Isa, a matay da mama a aya kataid iyan, na mariga a kataid iyan, ka somba a kataid iyan. Miyakataytay da mama ko so Nabiyullah Isa. Na amay ka magaan so bangkit a doniya, na pakaoma so Nabiyullah Isa, ka da na pakapangaromaan o Allah. Pagomanan o Allah so idad iyan sa 40 ragon a idad. Di ta katawan o anda pakaoma. So man so manga ulama, na tig iran a sii pakatana sa Syria. Roo pakaoma. Na so man so sabagi ko manga ulama, na tig iran a di katawan. Di katawan o anda pakatalingoma, anda pakaoma. Pangnin ta ko Allah sii makaoma sa bodi angkai. So man a pakaoma, di kano miyagoto. Iya, manga nabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na tig o Allah, di nga na pndawan, ipmbri ka na da ko nga masimba. Ay, manga malaikat, na kowaa niyo angkaya manga taw. Na tonda-tonda niyo siran ko naraka Jahannam. Na aya pman a pakatindg na so sabagi ko manga balisakitn. Bndaw di ako pn madosa ko wala na Maranaw pn oto. Pniskartiyan iran so Allah, ya Allah. Ya Allah, na pasinsiya kami, ka kano ami ska da masimba ka manga balisakitn ami. Na bndaw siran pn a pnggiraw da, ay na, ay na. Asir anon kagagawii so Allah sikiran. Tig o Allah a di ka di tharoa ino ako nga da masimba ka balisakitn nga. Ino bo so Nabiyullah Ayub, so Ayub na miyaka-18 ragon na misakit skaniyan. Na kna ba alang-alang a sakit ka aya maana niyan na grabe a sakit ka intiro a lawas iyan na inoldan. Inoldan. 18 ragon na intiro a lawas iyan na inoldan. Aya bo dodi na di dila iyan ago di iyan kaararb iyan. Ka piyamangni niyan ko Allah, ya Allah, na apiya miyadowa a lawas akn, na asar a di madowa dila akn, na asar a di madowa kiyaposo akn, ka opama niyan matonag, na miyada so pkitadm akn rka ya Allah. Ino nga man gdagda a kiyarasay o Nabiyullah Ayub. Di nga na kaibarat na nga manga sakit imanto a gdamn a COVID. O, di nga tig tano a COVID, da ki makaporsinto ko gdamn o Nabiyullah Ayub. Pangnin ta ko Allah a ba mada angkaya magdam tano a di tano na COVID-19. Ati a pakadowa ragon a di ngkada. Miyada pman so COVID-19, aya pman a minisambi ron na variant. Na mada pman angkaya variant, na variant. Mabubutaman. Imatang o Allah, katanto tano a kiyapasangan. Babologtan so pd ka na so suspek na ka o ba COVID. A kna ba COVID, ka lomasa. Positive siya kini. Na mabo miyasowa tano, malagatan na, da ta pagatigar ka pagayata. Ina ko paganay nga ko bi, na ginawa ka on. Na matatago kami ko madakl a taw. Na di malagad, na ptigar niyan, kapkada ka. Di na di setiman. Tig iyan a tonaa nga pkasowa ka rin. Tig iyan a di ka di tano imam. Tig iyan a kanino ko oto. Na tig iyan a plgtn ako. Na ptigrn akn. Na tig iyan a ba na ko bidka. Tig iyan a da. Tig iyan a ba na mayawa. Tig iyan a da. Tig iyan a ba na ba pn a kita lawas ka da. Lgt bo aya ka lipsik aya. Na tig iyan a ino nga ptigra. Tig iyan a ba makambato na kawa ba nga ptigra. Nga tinggosa. Na tig iyan a mika ba ko na ri imam ya selopin. Tig iyan a kna ki ba ka ga selopin. Asar kna ba ka COVID. Pamakambato nga on. Da ko niyan paratiyaya. Ba niyan ptigra. Ito mo to sa baba, karo miyapot. Miyakowa-kowa di makomadakl a taw. Komadakl a taw, ade, matolong tayo beto. Tig iyan a COVID na simibeto sa baba. Ito, miyakapiyapiya. Pangni ta ko Allah. Di man nangki a masosowa doniya na sakit na aya. Piyora sakit. Okay na, beran tiyago sa COVID-19. Sakit a ki. Na di ngka kapphakaoma na andang aya miyaaloy sa Qur'an. Antonaa i miyaaloy sa Suratul Hadid, katii a manga hafid, manga hafid aya. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, na ma asaba min musibah fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha wa dhalika 'ala Allahi yasir. Katharo ini o Allah sa Surah Al-Hadid. Aya maana niyan na da man, tig o Allah, a pkisogat a tiyoba. Da man i psogat ami a tiyoba ko liyawaw o lopa. Na go sii ko manga ginawa niyo, psogat ami a tiyoba ko manga ginawa niyo. Inonta, tig o Allah, na misosorat anan ko daftar. Mapapasad anan ko daftar. Qabla an nabra'aha, ko onaan pn o da miron kapakatalingoma. Giyangkaya COVID-19 na andang aya papasadn o Allah a matatago ko daftar iyan, ko da niyan pn kapakaliyondaa. Na antonaa i somat o Allah? Wa dhalika 'ala Allahi yasir. Na miyakalbolbod anan ko Allah. Antonaa i maana niyan? Na miyakalbolbod ko Allah a kapakadaan iyan on. Ka rk iyan anan. Rk iyan anan. Inisorat iyan anan, piyakisorat iyan ko daftar. Na miyakalbolbod anan, tig o Allah, ko Allah. Aya maana niyan na sii tano magapasik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama mailay o Allah a makala a paratiyaya tano ko Allah. Na opama mailay o Allah a giginawai tano, na pkadaan o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya tiyoba. Fa idha nadartu ammarina fil masajid wal mutahabbuna fiyya, sarraftum anhumul adhab, sarraftum anhum adhabi. Opama akn, tig o Allah, hadis qudsi aya. Opama akn, tig o Allah, mailay so manga dato a manga oripn akn a ndakadakl siran mamanong sa masjid. Na mailay akn siran a giginawai siran sa para rakn, tig o Allah, na niyongkatn akn kiran so tiyoba akn, na kowaan akn kiran so tiyoba. Ko tayab sa riya ka kda kaya tiyoba, na pndakadakl a taw masong sa masjid, na manisa na nggoro ko Allah, na pnggiginawai tano. Madama bo nga COVID. Piyabogo so manga taw ron. Bali biyogo so matatago ko masjid, antaa i pakatolak sa tiyoba. Miyada pn so kapngiraw i mama Ista o, Ista Kim o. Kami ni sambi ron na social distancing. Please, 1 meter. Manga langon miyakakakri da imanto. Mata wala ka miyakaisa na miyapanotol a masjid. Na di siya di siyumbi nga Maghrib. Na ipapapanono i mama, oman siya na makanita di plagalaga mo imam. Na oman lagi laran nga patrol, polis, patrol, truck. Da siran makatotona sa masjid. So imam na siran miyali ko mangga ko makalakato. Mata wala, kagiya pn da kaposo manga taw a di siya sa masjid. Mano nga man gdagda, manga oripn o Allah, aya kiyasolusyon aya. Na pndakadakl so manga taw sa masjid na pngoda naman, apiya adn pn a misosogat rktano sa Ranaw a COVID, na kano ka pn a maito, kagiya pgkakowa tano a doa. Pphakatolak tano sa doa. Na di tano pn inggiginawai. Di ka nggiginawai nga katitibawa. Opama ka tano mada ka katitibawa. Na pamana tabi sa kadato o Allahu Ta'ala, na miyada pn a kisoka nggiginawai. Anak gtolak imanto, ipmbaling iyan a sa Manila na ibo ipmbaling iyan a tibo niyan so pd iyan. Anak gtolak a pn sa abroad na ibo ipmbaling iyan a tibo niyan so pamana pamilya niyan. Ba imanto a di mbaling igira na pamilya na miyatay, kagiya pkha-quarantine sa 10 gawii. Di na mako mako na da siran bo miyakapasang gowani. Na ina ko da pandemic. Aya dn niyan, mana iyan, na ibo ipmbaling iyan. Miyatay si babay niyan, miyatay si pagari niyan, miyatay so pakiwata niyan, na pd anan ko di tano di kanggiginawai a manga Mranaw. O, ha, malo matalo man iyan pamana, kowan a manga oripn o Allah. Na di, isa a apiya na ko bichara no na maito, ka pkhakowa tano a, ptitolak tano a doa. Na nga manga sarwa. Di kiran da kali, di siran on mataw mamangni, ka pna pangni iran na mariribat a. Masosoga siran a tiyoba na ba iran ipakapagomarga nga kalalanong, ano masa na di misko. Allah. Allahu Akbar. Ito di kakada na panyakit kiran. O, na pangnin tano ko Allah, ba niyan mada sa magaan. Ati ito ni miyasowa tano, di sa na pipilis tano. Na minimanom na nga face shield, na mada pman na pagilmit tano. Aya pman ako raw, na bala, banga na scientist. Na mada pman na sii tano baling o manga olan. Roo tano baling, a biya di mada. Pangnin tano ko Allah, ba niyan mada ka tiyoba kini a pakatatalingoma o Allah. Di tiyoba. Barang-barang a kakadosa na sabagi, tabiya rkano. Ana piling on na miyasorosoro iyan. Bo totoleng niyan na so pd iyan, ana mailay niyan na, tano aya. Katar man na modol iyan. Ka di niyan pn di pahabal, ay. Na so mago so langon o soriyan, na makaoma sa langon a mori, na isisibi o Allah. Nga toto sa niyo nga soriyan, ka langon katatar man na modol iyan. Iya, tano. Kena ro so soriyan sa langon a mori. Apa ko masira ro. Allahu Akbar. Na di manga oripn o Allah. Na. Anda tig o Allah i mala rkano i sakit ago so Nabiyullah Ayub. Itharo a dawa siran a miyado. Na skano na i sakit ka. Na sakit aki pn. Allahu Akbar. Paman a mano a man gdgd. Ino dn a itharo a dawa so Nabiyullah Ayub. Na sktano. Matang o Allah ka dowa timan bo a wasir a miyakaitoito, ito, ito pn a wasir. Na sii miyanga-concentrate ka, pakaniniyat ka, na di niyan kagdam on a dowa timan a di ko ba. Moro ka na o di mabinasa so sambayang ka. Di ka di sambayang, na wasir so magatad igira pagdam tano. Wa ito, wasir a dowa pn a di mangokaya, na pagagigir ka on. Apiya kapaka-concentrate na, ito na yun. Ati ana ginawa iyan, ana ginawa iyan, na di kami di sii sa Maghrib, na mabayar akn, na di kami di sii sa Maghrib. Iya, olog so tagat. Ba niyan di so laki sa gito sa pamosowan, ro miyan a ro so tagat. Na miyagdam sa gito na pagolog niyan, na di sambayang, na mangdadagat kami. Na pili akn a ini na di ko, pagolog niyan na. Tatagat ako. Maolog pn mapasang i kakapot. Na oniyan tabi da sa bobon, na miyakabagr a kapagologan iyan. Na oniyan si Tro. Maolog pn miyakakapot a piyapiya. Na di oto na matagatagat ka na miyabinasa niyo sambayang iyan kito. Na di kami di sambayang na di na paparon iyan na. Tig iyan a tonaa riyo to, tig iyan a tagataga riyo, alim na. Tig iyan a ka di pn iyo, ka ba nga nagagdama. Na aya pn o ba di niyan tiro a lawas ka na tiyalogodan sa datar o sakit o Ayub. Tabi sa kadatoan na banda, miyada pn so sambayang. Tig o Allah, ologan iyan ko naraka, di mamrakay. Na oriyan iyan, aya pn a pakatineg na so sabagi ko manga dato, na ba langon a dato. Tig iyan a, "Ya Allah, rilai ako ngka ya Allah, ino akn ska da masimba a dato ako, na miyataman ako ko ndatoan akn." Tig o Allah, ino bo so Nabiyullah Yusuf a pindatoan iyan a Misir, na kna bo miyataman ka miyakala a paratiyaya iran. Ino imanto, ana kiling imanto a manga mayor, manga gobernador, manga baryo, miyamakalala i paratiyaya, di ka da sa masgit. Oway, na ska ini, ba makapagising ka o Allah. Na to, wala to na ikadato ka bisa. Na tig iyan a, da, ya Allah, ka ba iska gabat. Ba iska gabat pa. Allahu Akbar. Na pamana indawan ka na sa alongan a qiyamah. Allahu Akbar. Miyamraka ka. Na olog iran ko naraka jahannam. Na di ti kakaadn o kamboko a mala so manga taw a piyakalipatan iran so Allah. Ya laytani qaddamtu li hayati. Ay daw, o ba ko bo aki miyakapangona ko na sa amal a mapiya. Ino ko matatago ako ko oniyan a miyakapangona ko na ko sa amal a mapiya. Miyakapangona ko na ko sa amal a mapiya. Ka kna ba kna mapnggolawla a giyangkaya a miyaolawla akn. Na datar iyan manga oripn o Allah. So samanaya, na giyangkaya a pat, di palagoy a pamana pagpakaoriyan akn on. Pat a pphalagoy o taw da pphalagoy niyan on. Tano di ngani pagari ko. Pagari a pphalagoy na kna kapatay. Da na ba tano pphalagoy na kapatay, di ba? Basta omor na omor. Katii sii bo sangka rktano ron a maging na da makasaw na pira katii miyada rktano. Kna ba bo aki sasapolo kataw sangka da makasapolo, makasaolan. Ipoon sangka rkiyo a bo giyangkai na taman ron dn kagiya ba pakasong ako ron. Na bo giyangkai manga alim, manga champion i kabatiya. Ano nga man gdagdaw kataya, sii sangkaya sonso kiyabokai ron sa Ramadan. Na taman imanto, na so bo so alim on na inotong ami, na kokoma 30 kataw miyatay. Di na bo so manga alim on. Aya maana niyan, na karina sa da a palagoyan tano ko kapatay. Igira ko na miyaoma o malakal mawt so sakawalay. A da da maana iran so isa kiran a miyatay a di siran di nggogoraw. Na mailay siran o malakal mawt a patowan siran o malakal mawt. Manga taw, ino kano di nggogoraw? Ba ino akn a kinowa i saniyawa a di angkai sa rkano ka siyalimbotan akn a da maoma so omor iyan a kinowa ko saniyawa? Kinowa akn a saniyawa ka miyaoma so omor iyan na da a ba rkano siyalimbotan. Wallahi, La abqa wahidan minkum ahada shay'a. Na ibtad, tig o malakal mawt, sa kaporo o Allah, ka di akn skano pagawan a isa ka walay sa taman sa di akn skano malangalangan. Da kiyaplamba o malakal mawt sangkai a doniya a sakataw bo. Dapat ka sangkoto a isa ka walay a di nggogorok, na dadangan iran so isa kiran a miyatay. Na manosiya na di malalis. Na miyakapito so malakal mawt a miyapito pman, na miyakailay kiran. Matang walaw di madada ka penggorok iran. O di mapiyopiyo ka. Oman i isa na penggorok, ay da! Na miyalinga so malakal mawt a miyakapanik. Matang walaw di ka makatigo sa towa. Ay! Matang walaw di ka makatigo sa towa. Apno ba, penggorok a di ka di, mama. Na miyalinga so malakal mawt a miyanik pman. Matang walaw di tano di siran a kepamali. Tiyo ba lagong a kapatay a miyangamomboy kano. Ikadowa a pepelagoy o taw, na di ngka pamanakaloksa. Matang wala ka pagisingan, na kabiya ka na di ka ketaroan sa bapa ago bobo. A katii na katawan akn on. Igira ko na madakl, igira ko na miyakatowad, a di bo kiran na miyakapoti, katawan ka, oman i satiman sangkanan a boko a mapoti na satiman a hasana. Igira kiloronan ka, miyada si Hasana. Salakaw a ngaran. Paman a kiloronan ka, a giya mapoti. Na ba nga kilor, igira na da pman a hadith a ba ipkhadosa, da pman a miyabatiya ni, o ba ipkhanaraka o taw. Oway, ha? Na igira oto di ka pkatigar, kagiya miyadakl a miyakapoti, na somiyong sa barber. Kilor i ngaran on a kiya nga bubuwangan. A tig iyan a pira i mbgay nga, 200. Okay, okay ka on. Iyan mabo salday, salday, miyakadowa ka oras. Na bowat ka na ki. Na miyada. Langon maitem. Timing. Tang wala, miyada so kalokes akn. Na bilang a sa 15 gawii, ka miniporo so maitem. Na lomipo so mapoti. Na lomiyonot man. Na pwede ka matagolo, na miyakapiro ka. Datar mabo nga manga bai, tabiya rkano. Di on pn a biya ka piro. Na matang wala ka, di ni ka pakatoa ka, ka malokes ka, na pngarod na nga paras ka. Pakakapalingan sa bda ka 1 inches pn. Pakakapakapakala ka, kaya ka sa scouting a pintura. A matang wala ka, di ka lira ka alongan, a tingangan a miyangaroro sa bda. Gumimaw a dagdban. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngo so manga pola, manga kro sa paras. Tig tano a kapalagoy na nga kalokes. Apiya sa kami igira ko na tomira, miyakaisa na tomira orang sa loks, bapa, miyakatoato isa, nga ko mapito polo di. Tira ka na bapa, ana, matang ko na kami abot tripa ko. Tira na sini siya kina, di pa kanono. Tira ka na igira man, ari na pito na ka bapa, na di ka pipipiding. Igi sa piling na bapa, na miyala ko na. Ano, skap siya na nani mo, si tira na, way. Ato, da ka siya makilala, Ali. Tira na, da ko na makilala. Kanya manga pliyo, tina dito bapa, aw. Tina katama na kay. Matang wala kagiya ni gani ako. Na pepelagoy taw oto sa kadoksa. Katlo a da pelagoy on, na awida akal, awida akal. Kasasakit. Da pelagoy na kasanga kasasakit. Kapat a pepelagoy on oto, na awida akal. Kataya, adn a gtoro ka garo may tabir kano na, awida akal na nga katabang. Adn a katawan akn, bo kiyamlagad iyan a katabang. Ina antonaa nga sosogi a pakatapita na ptabangan ta. Na mapita man a tabangan ta, na sangka, antonaa nga langon a katabang. Ba kowan na mblag tabang, na para da katabang. O, mblag iran na katabang. Ba, para la matinga so Allah, ka ska i pphakatabang. Banga kabaya, ska i katabangan. Banga kabaya. Ama pphakatabang. Allahu Akbar. Ba, para la matinga so Allah, ka pphakatabang ka. Di man nga di tano di katitinabanga. Na apiya mailaw a kapamagotang ini na giya katabang na ipepeka, da kena kanggiginan ipakaisaisa. Ka di man nga di tano di katitinabanga sa Ranaw, na kapamagotang a mana a mailaw. Aya kiyapiyola katabang na o tabangan ka so pd ka, na siyonday ka niyan sa da nga sondaya, na alhamdulillah. Siyonday ka niyan sa da ka niyan sondaya, na alhamdulillah. Ba di angkoto a pengiraw ka bo. Importante man na miyakaoma rkano, apiya da na miniyoman o rakn a tabangan i kobo, na sa da na miyadakr kano miyamakaoma kano, na tabangan. Miyakaoma 10 kataw, na 10 kataw, na langon ko miya. Ati na alhamdulillah. Importante na miyadakr skano manga pamilya akn a 10 kataw. Apiya di ako niyan tiyabangan, na tabangan na tadi ko dyan, na da na tabang. Na miyatago mo tablos. Ano, manga kayo iran. Manga tabi rkano, mapapantag. Pero nakaapiya da miyaling a katitinabang ini a kapamagotang a mailaw. Laman, ina ko da mada so manga PlayStation sa Marawi. Igira na miyatay na pphakadang, pmbit na sorat. Sir, pakalang a pangonay, o, kami di dali mo na, o, ay. Napaka-e-e ko pn na. Kano di nga man ako ta, kapakalang a pangonay, ka, ano maana niyan? Pakalang a, kala, napaka-e-e ko pn na, kalang ka pa, pa, pa. Pakalang ka pa, ko miyango, ten, ten, ten. O ba rkano pphangasa sii ko wen, ka miyawafat. Oway. Na katii a so tibaw niyo ron, na darpa kilo, na taliman oto, langon a miyangotng, na bayad kano, bayad kano. Ka so inotangan iyo na miyatay, miyatay. Na ba kano mbayad, na katii a so darpa mbayadan iyo ron. Na bnar a kapamagotang a, lagid a miyakapiyapiya. Ipphakabagr ko a totongan iyan. Piyo na katatabang a ini. Oway, na ipphakabagr ko a totongan iyan. Ka di bo kapkhailay ko pd ka na pphakapiya ginawa niyan. Ikapa, giyanan, na samanaya, kapatay, kaloks, awid a akal, sakit, di panagoy. Ogaid na kapanagoy na aya. Aya kapanagoy tano ron, na amay ka makasold kano sa sorga. Ya ahlal jannah, anna lakum an tahayyun. Ay, manga taw sa sorga, na da sa di na oyagoyag kano, na da na ba rkano phatay. Aya panagoy so kapatay. Ya ahlal jannah, anna lakum shabun. Ay, manga taw sa sorga, na imanto na manga kangodaan kano, sa da na ba rkano phamakatowa. Aya panagoy so kaloks. Ikatlo, anna lakum an tasahhun. Imanto na mapipiyapiya a ginawa niyo sa da na ba rkano kasakit. Imanto, tig o Allah, na da dn a ba niyo awid a akal, sa kowan a rkano so awid a akal, na kiyapanagoyan a di kiyapanagoyan tano. So aya pinakaimportante na pakanan tano so amal, insha Allah. Simba sii ko Allah. Ka o kon makala so amal ka ko Allah, na kiyapanagoyan ka ngiyapat, datar angkai a babay tano, si, giyangkai si Nurun Sanamo. Allahu yarhamuha, giyangkoto a alima tano, ustadha tano, pakasorgaan o Allah, a si Ustadha Nurun Salam, baloyn o Allah angkoto a kobal iyan a sorga, o ba so balangon a pkhawapat na datar angkai a babay tano, a bara amal, na go bara ilmo sii ko agama, pakasorgaan o Allah, giyangkai a si Kiki Diyalongan, a siran dn a magariyari, giyangkai a manga laki niyan, na go giyangkai a loks iran, manga loks iyan, na go giyangkoto a manga wata iyan, na go giyangkai a maana niyan, na mababaloy a skano na kilangolangon a pamilya, a giyangkai a bapa na babay tano, pakasorgaan o Allah sa giyangkai a pinggolawla niyo. Oway, na giyangkai a khakowa tano a balas. Oway, na aya mala, na ibgay o Allah sangkoto a babay tano sangkoto a da dn makaoma niyan. Salam na skano. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.